Pagtutdo ha kabataan nga mag-preserve, mag-recycle, ngan mag-ataman hiton kalibungan. Ini an ginduduso han Sangguniang Kabataan han Barangay Campidhan ha bungto han San Julian ha pagpatuman han Developing Resources Through Environmental Action for My Campidhan o DREAMC Project ha ira barangay, pagresolbar ha ira kinikita nga dako nga problema ha ira kalibungan. Han yana la nga bulan han Hulyo, gin-abrihan ngahaw an SK Store, botilya para han kabubuwason para ha mga elementary students han Campidhan Elementary School. Gin-alokaran hin budget nga 25 mil pesos. Maabot 130 nga mga estudyante tikang ha kinder tubtob grade 6 an nakapalit hin mga school supplies gamit la hin usa nga plastic nga botilya. Sumala kan SK Chairman Joffer Opiña, usa ha dako nga problema ha ira barangay an improper practices, labi na ha pag-dispose hiton mga basura. Sanglit, an Sangguniang Kabataan ha suporta gihapon hit kabatan-onan han barangay in naniningkamot pagduso hin mga pitad baton hini. Buhay, one of the judge, nagsugad ha amon niya. This initiative is not yet enough, kumbaga, because the main problem here kuno is the practices, kumbaga, itong mga tao. So, if you keep on doing the cleanup drives, the community cleanup, kumbaga, waray itong hinanabo, kumbaga. Kay padayon la kasi nga ginbubuhat iton mga katawhan. Kumbaga, like, yes, may-ada naman mga practices, may kami mga initiatives to at least ma-lessen, kumbaga, iton mga basura ha barangay. Pero iton pinaka-main cause, kumbaga, niyo, or pinaka-main problem, diri, kumbaga, namon niya nare-resolve. So, that's the time nga naghimo kami hin usa nga project nga kung diin, at least naman la, kumbaga, matitikangan pag-solve iton problem. Amo it nga nag-start kami ha younger sector iton amon community. Amo it nga mga kabataan, nakaruyag namon na hira, ibaro hira iton paglabag hin tama nga basura, and then we just want them to mold them nga maging environmental champions hira para in the future, iton kumbaga nga practice nga ginbubuhat namon na community, mapasa from generation to generation. Ini nga inisyatiba in nagtikang dida pa han tuig 2024, kun diin kada tuig in gin-aabrihan an SK Store para han kabataan. Diri ha panuyo nga makapaghatag hin school supplies, kundi samtang mga bata pa in mabag-o an mindset han kabataan ha tama nga paglalabog hin basura ngan ha pagre-recycle. Gamit ini nga mga plastic bottle, sumala kan SK Joffer, nakakahimo hira hin mga trash bins. Labot pa hini, usa gihapon ha inisyatiba han SK Campidhan amo an paghatag hin educational assistance para ha mga junior high school, senior high school ngan college students nga nagtikang gihap ig-implementar dida pa han tuig 2024. An mga kwalipikado nga mga junior ngan senior high school nga mga estudyante in nakakarawat hin 500 pesos nga cash assistance, samtang 1,000 pesos naman para mga college students kada tuig. Nagpapasalamat hi SK Joffer nga iton kabataan hit Campidhan in nakikiusa ha pagsuhestyon ngan boluntaryo nga pagbulig para maipatuman ini nga mga inisyatiba para han kaupayan ngan paghirot han kalibungan. Tikang ha bungto hit San Julian, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.